Karbi Longri Abirta kelang rapet doana rat pensmi aprang sinil hin pen kardon pajrik lo kardom pini Karbi Longri Abirta pethan ponji ba jitkamsa non birta thepi langpon eksinang Karbi Long Thomas Council CM Dr. Turam Ronghang Arideng pen Divisional Forest Office Northern Afforestation Asai hem kimi kang pupon Team Tiger NGO tumpen pinile thostame Dipu Medical College and Hospital along Sikechelang pon bahni bang phie tumpan ake joy pen vikirap kipajirun Khotkati no thonteron arong lapan ki sarimuthi biarong along an Karbi Anglong rong sarmai tum kahmridam Engdeng thongke presi Hawar Karbi resimni sorong azelong arong chekluk SS unit atumpen catching sinong ikes pelong dun thek apot ning arong kachipi lapen ki certificate kacheron pon AP HC Thonsri CC atumpen phanengke amai kang nipon non puthot birtang tonpen langpon eksinang hiramtang suruhini ra krigethom aningkan Karbi Anglong hemprek apharman Karbi aratum air set prung set pen chesong sai semideng ponlo labang suket song pon apor hut semi Karbi Anglong ke du pin an asai hembang ki ratum aning ki pum pen pang thek dek the tum pen mege kai asai semi pedu pon lo lapuson apor hut diputara langsu first gate ajung headlong ke du Divisional Forest Office Northern Afforestation asai hemlong semi pang thek dek the tum pen mekai pon chok chi hawai pa phlang den lo lapalabang so sai hem semi puthot ki kim karang pon ji aphan SODPD lapan ki Karbi Long Thomas Council Council Bok pen semi pang rumpet pen kuchi ki thom ra lak thong kep su se tang ka pen sil bang so sai hem ki kim karang pon patang pon si Train pa inquiry sini Karbi Long Thomas Council CM Dr. Turam Ronghang Arideng pensi puthot ingpu pon thulo Labang susai hem kimi kang pupon along MP Amor Singh Tisu Emlet Bida Singh Engleng Emlet Dor Singh Ronghang Forest Board Chairman EMS MAC lapen ka prek manpeng kido tumda chitong dun Karbi Anglong angkang along forest sai hem kimi kikim karang pon patang pon si kang pu sami do pik anlo bon sami forest department along chokomar atuma sai kes claim pa memi inut bangni atuma phan sami kang sai pon ji phan sami Karbi Long Thomas Council atum ben 6 dang pon bomlo pochi CM Dr. Turam Ronghang ben ningje pon pensi SOPD tangka pensi ne pon lo ladak kedam tang hot hempre ka joine pen da jaka sam movement ho da laso Northern Afforestation asai hem amasi me kai choklo lasi nili matha se Karbi Long Thomas Council pen 2023-24 SOPD ben sine ponlo akimia building aprang assam type building non piba akimia building si pilo bini officially si inauguration ponlo lasi akaprega sayang deng kali laso in building inauguration sayang deng si bini bangke next a meeting doji mines and mineral Karbi Long Thomas Council a jurisdiction an on si mines and mineral mane hormudo ma laso puthak Guwahati pendawang Delhi pendawang laso tum benon itum isi da conference long is a presentation pen cheklo akapre asayang deng dola danong ke barji panchil tum siklo lasi Karbi Anglong ke forest department ke asai hem abang ke du etlo nona asai hem ka cheklem kle tum du olang lasi not bahania forest officer pen chenglok ranger pen chenglok action da en bomlo sita alang tum han ka cheklem nangi asai ang deng ko du olang lasi lahe puthak amen tum chingwai ching sai kapichun je phan si klem pon bomlo so hempe sai hem de estimate la pangrum pet pen ke aprang ke 60 lakhs hai lasi review meeting review revise estimate kuri lo lasu pen ke antong kele thune la bang ne tar ju thela aprang 60 lakh la sobang pen ko da furniture pen chenglok la pen ke da kapre ko conference room la hai pen ne bite pen chenglok for ceiling pen chenglok la hai ke at pondo lasi laso revise estimate bang antong ke thune la bang ita ang than thek so office ke 2013 ini establishment ke 7918 aprang ke lama so office ke bhara hem sikido la west division na la technical dia na la so phi tak long le long lo ka phi si tak hem kim pen la so phi 2013 aning kan hemi chude lo la so phi ke la so office la shifted of conservator office la conservator office ni tuman National Bamboo Mission building nong si office ang kapulito
dan tum nikan ni kita mudah bersesuai lah so pini tum nom dak mana si pini ramang so office ka opening kuri pini Amount call estimate amount ke 3 crore 15 lakhs 50 13 lakhs 50,000 scheme bank ke SOPD plus council works Everything masih kan pun Kumara everything masih kan pun ini lopi. pini lamang so tangpu ke honorable CM soalnya ko nang honorable MP apen MLA bahini inu bangke dak dipu MLA apen harukan MLA apen local MDC datu apen forest board chairman datu apen agriculture chairman datu apen secretary forest datu apen additional PCC datu sir la non kan jong CM kan je forest sai kam ke claim tum penang na tum ke asai che claim ang bela sia lang tum kan ke karbiang tum mas council pen action and ponji ko putang nang hin min ko sir on la bangke ni tum lang nang lang la bumi men ke lani CM lani hotu particular adim thek dam no long da lo la lang chot as a whole ni tum claim jong si ni tum duty claim play lo te karbiang long forest department punon assam forest department punon itum jong si claim play lo tangte labang so forest ke ani sini ni hopta pe na bir de itum patrolling kuri maintenance kuri chipaduk pin itum dak itum akam itum claim si labang so forest ke non ko ke kason si dobong na mane sir apena ke jong si ni itum jong si duty claim play ko te kajironga ta hopta si ben si kajironga ta animals maka kin do inna rabi raji itum no hokta mitum kam chipado itum claim sir alang lagi pu bangai mane khaddo ko lagi claim clip bugali istami inmut bahini inut bhani manye ke chok chitu hai na itum chipakin kombo Kiduk det arada tumpan kisung ke boilong kecera pecito dunji aphan pusi tim Tiger NGO bustami mahang napa thek ponlo lapan ki tim Tiger NGO mahang napa thek pon det pen apike kiduk ke boide de tum kisu chelang along pen sami abi ki pidun pen cheng lok penang ana sai ke alang li tum sami deng pon bomlo lapu son thak thak si brain phai inkore siani sami banghni bang phi tum englong ari de pen dipu medical college and hospital along si sinang chelang lo alang li tum ke kesu ke tan thek ti ke joglo lapen doctor tum pen ke pachini pon ateng pen butang te non amat abi ki bang akenang sodlo lapen alang li tum bang ke non maki ki duk thek ti ke jog bi ki chu nam ji phanjmi jakong abi mare tangka abi lapen ki kunaban sil hai abi sem ke long puma pus alang li tu ki matha sung det lo lapen tim Tiger NGO tum kisung ke boilong alang li tum kirap to jurdun ulupu alang li tum ta labang supirta longsi alang li tum te bok terai pen alang li tum tim Tiger NGO tum han contact chu hanglo lapen ki tim Tiger NGO tum phan sami alang li tum kisung ke boilam chi thansi tim Tiger NGO tum pen sbe tong se kot pen dipu medical college and hospital an pali ramsi kisung ke bodet si chelang dum abang phi tum phan sami ake joy pen vi ki pidun awar sai sami deng ponlo tim Tiger NGO tum kiduk kelak ara tum pan kanghon ke jinso ke thiu lapen kisung ke boilong sami tim Tiger NGO tum kai ke mes bi karjap dun thei pajok kisung ke boide ara tum pen sami tim Tiger NGO tum phan ning aklong pen kachuru pa jirpon lapen ke bang silang ani sami tim Tiger NGO tum lapan si aprang ke dam thuji lapen ke pang tang pon thuji phan sami alang li tum pen hirchumi pa jir dun thu nilitum nilimen ke Emmanuel timung pohelo arong ke borpung sartimung arong sarmen ke sem non ke sem timung pulo kita aprang manga arong binong ke sartimung pusi chahang lah ke non nili hamsor kisu ani dinglo kisu bangke eta la sa aprang non kedang tangan ciklo nili ham ala akibi bang dak college ngop college dun bang ta operation masi hamsor bangke chilang phan awar sai bedalo non abang ke hamsor bang serious lo masila phan chilang lo non mang dak ke theklo mang ke hemoglobin bepin ke hamsor men bang ke kaku krang sapi hello langli bang ke hemoglobin bang abedalo vi bang ke lasi VPP pulote operation de pusi doktor na pulo vi bang ke bong pho bong trok an pinangji polam pen pok ne ta ke matha sungkrung non ki pitang bong ni ne bong thom ne pilo ta me la pena phiang no ke piu ne del nam nang pata namita move akben ta akapek rinang pata ri hedel nasi pini apor tudap alola han li jerpo tunang than lo tim Tiger tu mangke munir phan kherap thedung polam karjulong si nili dak phun pen research lo ma tim Tiger pudak research ma si dak klang lo angke ni thek the ong ma si akapek to sangho phan contact ma selang lesi pari thulo la so to phan number lang li kriya teng pen lang to phan pachini lo ma si ni phan hang thu si dak nang le alo polam si non dak earning sam por bang lang tum ninge me pe ni phan
nang pidon lo along itu apa ni kacipine do lo seta thangta bedelo seta alang itu kai bo arnam papia duna lapen alang itu kichan honbom ya phan lapen claim pon bom phan ta lang tu alam le pia nang pusing mathala lapen anso se bang phan kirap thege phan ta arnam le papia duna Borjan MSC Consensi ki parapon khorkati Bongrum Block number 5 Nothong Teron Arong lapen ki Sarimuthi be Arong along kedam tang arji tingklui aningkan pen angtan pen kebang mate Dimapur Nagaland pen kebang RSD Jane aphant Longle Lisbon side su tiki aphan pilu Bon Samel bangsu RS Jane bang joy pen Longle hem phutum pan birta pa chini ne pinsi chiri pharo pholong le bang ka langli pota chikuri det si adon rap pen no bang ki dora pedlo laso jok pen longle hem phutum bang ki chimang haklo lasi longle hem phutum bang ki ko sonsi RS Jane le longle pata ke long lok pu sa langli tum ki non ki mahu prong sonsi dolo lasi longle hem phu bek atum ben semi labang so long li ke chilong bek nang ji pusi non bang ki pinang analam ki semi nang klang lo laso puthak pen ahok peralam ki chini ji aphan pusi Karbi Longrong sarmai tum pen semi kedam tang prin pha ingkoi ani adimaklong an khomri jai mek pedu pon lo lapen ki RS Jen pen longle ki dun bek atum angbong sami lam kang sai dun ji aphan si village code aron ateng pen semi ingsai pon si ahok pet longle ahem phu atum aphan ki longle ke chilong thu ji aphan bang ki Karbi Longrong sarmai tum pen un an ke bori pon pu pusi alang ni tum pen semi pa chini pon Bokajan pen Rajiv Son Rongpi Karbi Longri Abirta Khotkuti Nothong Teron area long jitu rat lapen ke rongasor along le lapen RS joinang bong ini akes tu information long si nilitum dak Karbi Longrong asar mai pen Khotkuti police station athana long nilitum nong palilo athe alang litum kes tu bu puthak ar julong si asin nitum rong asar mai Karbi Longrong asar mai pen pujanmi pubangkela pulo je rong asar phan genuine arong asar phan arju je pin ben kopia aputhak ko son aputhak chingbai be pin ben chingki je than bon be pin ben kes angsong bang kaluma athe nilitum rong alus tamin non abangke kado bem ta chini ta haipo je nilitum ta village code aron pulo tangte nilitum rong along tame Indian Constitution of India laso paragraph ateng pen Assam Gazette Assam Gazette extraordinary notification order governor pen nang approve tanglo nang approve that pen api nilitum han council pen dame notification alu nang pilo notification mane Karbi alam men pangdak alu nang pachin elo lanang pachin dera phisita me aron karka lapen nilitum han aron nang pachi bengdun 6 dollar aron nang pachi bengdun lasi laso puthak bangge chokchi pusi nilitum thana an banglo police station long an nilitum Karbi Longrong asar mai hin pen dak central working committee laso in charge nilifan borjan nang patang do asin dum thon suri ben sitamen nitum dak nang sunang koklo labang arjulo la sopu thak bang litum arjulo je koson si nang litum han case komentu si nai pima labang arjulo masi alang litum tame sin alasi alang lit thana osi alang li in charge bang nang punlo je nilifan bangke nilitum phan bangke ADC pen order nang pialo athe ADC long an le alo asi ADC pen order nang pi masin ni tumang inquiry bom nang koklo inquiry nang koklo la la pen nili tum nang pulo je nang li tum ta village code rondo ronga sound village code rondo le puangte nang li tum maron anta claim nang li tum pu party pans ta me hangra la bangge inside la bangge ni ta thang objection abi seng pulo asi pini ni tum bang make la so longli phelang alam ki la rat la pen ke RS join la so puthak si ni tum pini dak mang su nang lo nili tum ben kang sai mane nili tum ben kang sai bang ke non mat ke alang li genuine lada arong asar Nothong Teron arong asar langtuk teron alang li bang ke supu pune ma amun pi pune alang li ke supe na jok alang li bang haplong dam jui pusi arjulo la si alang li bang komentu apor dong bang ine la so apor husi alang li ben pitong decision enjine la so husi nili tum pachini thupo la Kiramtang ang deng thongke prahini Havar Karbi Risumi Surongaji dengkimu apamlong ke paman pon ahut Arong siklo ke SES unit atum pen ke chingsi nong ei kes palong dun thek apot kiramtang prin phai ingkoi arni umungso glove field along sami nings parong dam si certificate chiron ajai mek paman po laso jai mek along arong siklo ke SES unit abidisar sar singathar arong siklo ke SES unit amaipu mon teront konchun bang borsing rong par dihin ribang sonsing hansi pen changlok
arlong chiklo KSS unit along lembang pu bang phim dat chitong dun si labang so chai mek mesen pen pachun pon youth festival along ke pati dun si arlong chiklo terang hin pen ke dam tang hot risoi jang tum ke paduk ke palak pen ini tum nong ita long dun no kiching sia nong inang long lo lasi bang sonong ke long ke pati mate alang litum aning rong ke pi penajok pini litum rong apam an wang lo rang su kalau dasi kadung ave tardik wek ke ron pendang lok ini tum menang an kijui kelang ini tum bong sumaratum menang an bangke aning separong lo Prin pa encourage siani AP itasi dhonsuri CC aro tumpen phenke mai kanipon labangso phenke mai along pen lamchai sarpu pen kaningje pona tengki Karbino Thomas Council CM Dr. Turam Ronghang CM ang hoi kangni ningkan crazy ke pleng pen ongdung arara tum karchu damma tum ta dolo bonta ningkan crazy ang bong pen kidukela karbiara tum kon lo ni kisung pen ke changnang maki lakha da mamachi un e izang Karbing Long Meghalaya dui hoilong kiduk karbiara tum pan batai ka chene ka hulu lapen ahem rid mike kai pianda dolo bon sabi Karbing Long Thomas Council atum men ki ingsam dunri chichak dun dinga sonsi mande lupusi lamchai sarpu pen ningje pon labang so pherangke amai long pen APHLC dhonsuri aro maipu Mohan Singh Tokbi lamjai sarpu Bikram Rongphar lapent Rup Singh hi tum chetong dun Dr. Tuliram Lohang alangli ningkan krisi ke chok bukar chodama putha laso puthak ni tum APSLC dhonsuri aropen pini lamang so pherang ke mai phalo alangli ningkan krisi CM cho elo atumian ke choklo pu kar chodam chethor lasila la ningkan krisi CM choder pen ke claim ang thek kopilo rara tumta lamang ke mahudunang ni lasi CM ningkan krisi choder pen rat atum ang thek ke loma ke lahlo je block 1 block 2 na thu non puta soluk sodak non puta ing samun e hala heloma alangli experience pen ke claim pon a development loma thak CM choder pen ningkan krisi yang bong ke Karbi aphan ki thu Karbi aphan kambai sorlo phan tame manpengi pipe lahang han ka chuo tumata ansihata lahai alam klang lo lahai lo manali ni kan krisi yang bong pen ka ching thu lapen ka develop lapen ke nangli Karbi ang long phan kam me ki claim pi ang thek lo ma pusin ni tumke CM phanda karjulo tomta news ki pipondo ladak sakuria phan jo laso sakuria phan alam ke jo non ke Assam state pen yong si chingwai ve kroike potang telang le tuani hang ling pen ke sakuri piun e puta dak tok pon delo jonto mala morwa dak te paklang pon dak lo la ke nili tum ki pu yong yung kali lo ke putal dak siklang dak lo la henoma nikan krisi ka chari pen power ke wan thek lo ma Pini Karbi Longri Abirta ban ke lanpan sikang ton pagilo do mi thangme kardom